Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon along KAAC EM in charge Tourism Ritesh Enghi lapen Karbi Anglong Deputy Commissioner Madhumita Bhagwati atum pen patirpi ponsi Institute of Hotel Management IHM Guwahati atum aphan phasi nini apharman seke kipiji aphan Destination Based Skill Development Training Program, CBSP, Ministry of Tourism, Government of India aphuthak Diphu KASA Stadium Indoor along seke kipipon. Karbi Anglong alongri along kedo kilirseng athengpi thengphrang, langroi langjeng, langsun pen chenglok, abolon kedo adim keraipon verji, lapen pirthe adang along anong kapachethangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Tourism Ritesh Enghi dode sangse sai keklempon pen ajok non Karbi Anglong alongri ta penang an anong chethangponbomlo. Lapuson apor ahut ili methang alongri ariso ejang atum pen setame labangso asai along kacherapdun thekji lapen la-an sose tourism ahin kapachethangji aphan pu mathaponsi pini There niphai isi arni KASA Stadium Indoor along ke-ongdung ariso ejang atum aphan Destination Based Skill Development Training Program along seke kipi pangchengponlo. Bangso aseke kipi along Institute of Hotel Management IHM Guwahati atum aphan phasi nini apharman seke kipiji along KAAC EM Ritesh Enghi pen ingpu pidunsi pangchengponlo. Bangso seke kipi ajaimek along Mirjeng Ronghang, Deputy Director, Karbi Anglong Tourism Department, Khogen Saikia, HOD IHM Guwahati, Bikram Sen, Lecturer IHM Guwahati atum setame chetongdun. Lapen bangso training mate seke kipi along kadokave bang 38 ariso ejang atum varsai kimi cho-endunsi pini pen charlidun pangchenglo. News report, Karbi Anglong Live.